Merhaba arkadaşlar, ben Nazife Arpacı. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tamamen küp örgüyle örülmüş bir bileklik yapacağız. Yapımı oldukça kolay. Sizlerin de zaten bildiği bir teknik. Şimdi bunun öncesinde malzemelerimize bir bakalım. Sonra da yapım aşamasında neyi nasıl yapıyoruz onları göstereceğim size. 11.0 kum boncuk arkadaşlar. Ve 1 milim çin kristali, 18 milim rivoli taş. Bunun dışında misina ile yapıyorum. Olabildiğince ince misina seçmeye çalışın ama sağlam olsun. Ben şu anda 16 milimlik sağlam bir misina kullanıyorum. Ve şimdi arkadaşlar yapım aşamasına geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk etapta bu parçaların yapımıyla işe başlıyoruz. Şimdi birinci parçamız 6 sıradan oluşuyor. Şöyle bakıyoruz, şurası 6 sıra. Yani şu yandaki boncukları sayıyoruz. 2, 4 ve 6. Şimdi yaparken de size anlatacağım. Ama ilk etapta böyle bir göstereyim istedim. Şimdi bir buraya bir de karşısındaki sıraya koyuyoruz. Sonra 7'li yapıyoruz. Yine şunlar 7 boncuk olacak. 7 sıra şeklinde. Yine 2 tane bundan yapıyoruz. 8'li bir parça yapıyoruz ve 9'lu bir parça yapıyoruz. Sonrasında da bunları arkadaşlar böyle kristallerle şu şekilde ekliyoruz birbirine. Bunları göstereceğim size. Ve ortaya da dörtlü kare biçiminde şöyle bir parça örüyoruz. Şu. Onları da göstereceğim arkadaşlar. Ve şu sırası 26 olan 2 tane ayrı parça örüyorum. 26 şu sıra baktığınız zaman 26 tane 2 tane parça örüyorum ve bunları da yine kristallerle böyle birleştiriyorum. Birleştirirken sistem yine aynı. Sonra bir tane de şu kısmı şöyle düşünün. Onu yapıyorum. Bu da arkadaşlar 63 sıradan oluşuyor. Şöyle dümdüz örüyorum. Onları da buraya birleştireceğim. Şu şekilde birleştireceğim. Onları birleştirirken sizlere göstereceğim. Yine daha önceki bir dersimizde yapmıştık arkadaşlar. Kubbeyi yapıyoruz. Nazo kubbe. Ve bu kubbe 7 parçadan oluşuyor. Şu şekilde. 8. parçayla birleşiyor. Yani 8 tane yaprağı var bunun. Şöyle baktığımızda 8 yapraktan oluşuyor. Şuraları 8 yapraktan 7 yaprağı yapıp 8. ile birleştiriyoruz. 8 yapraklı bir kubbe elde etmiş oluyoruz. Bunun sırası ise 6 boncukla bir tamamlanıyor. 6 boncuklu bu. Bunu kubbe videomuzdan bakarak yapabilirsiniz. Sonra bu kubbenin içerisine 18 milimlik taşımızı yerleştiriyoruz. Bunu da daha önceki derslerimizde yerleştirmiştik ama size nasıl yapacağımızı yine ayrıca burada da göstereceğim. Evet, şimdi yapım aşamasına geçelim. Şimdi ilk başta 6 sıralı olanı yapalım. Sonrası zaten sadece sıraları büyüyerek gidiyor. Onları siz yapacaksınız. Şimdi 4 tane 11.0 kum alıyoruz. Bir tanesinden geri dönüyorum. Şimdi
Bunun üstüne koyarak gidiyorum arkadaşlar. Yani en alt taban burası. Yani şu. Bunun üstüne koyarak gidiyorum. 3 tane daha alıyorum. Buradan giriyorum. Çeviriyorum şöyle. Böyle yan yatırıyorum. Ve yanındaki boncuğa ilerliyorum. Şu. Bunları hep 4'e tamamlıyorum. Şöyle. Şu şekilde. Şimdi bir duvar oldu. Bir tane daha ilerliyorum. İki tane alıyoruz. 4'e tamamlıyorum. Şimdi son parçada şöyle getiriyorum. Şu. Bakın 1, 2, 3. Bunları birleştiriyorum. Yukarı çıkıyorum. Şu şekilde. Artık her bir tarafı 4 boncuk. Bu şekilde. Şimdi burayı bir turluyoruz. Şu. Bakın tam bir küp oldu. Ve olduğum yerden devam ediyorum çalışmaya. Yine düşünün ki en altta başladığımız gibi dörtlü bir boncuk şu anda. Bu da bir taban buraya göre. Şimdi buraya 3 alıyorum. Buradan giriyorum. Şu. İlerliyorum. Tekrar 2 alıyorum. Şu. Yavaşça çeviriyorum rahat çalışayım diye. İki alıyorum. Buradan buraya. Çeviriyorum. Şu şekilde oldu. Burayı bakın 3 boncuk var. 1, 2, 3. Burayı 4'e tamamlamam gerekiyor. Buradan yukarı çıkıyorum. Bir tane alıyorum. Tekrar buradan yukarı çıkıyorum. Ve turluyoruz.
Yine buraya bir taban oluşturdum. Bunun üstüne aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi 1-2 sıra oldu. Ne demiştik? Bu 6 sıra olacak. İlk parçamız 6 sıra olacak. 2, 4, 6 sıra. Şimdi ben böyle 6 sıraya kadar aynı şekilde öreceğim. Burası taban. Ama bir kez daha göstermek istiyorum. Hani 2 kez, 3 kez izlediğinizde daha kolay yapacağınıza inanıyorum. O nedenle şimdi buraya bir tane daha yapayım. 3 tane alıyorum. Bakın bu ilk başladığımız taban. Bunun üstüne çıkıyorum. Şu. Yukarı çıktığımızda, buraya geldiğimizde hepsini bir turluyorum. Yine şimdi bu bir taban. Üzerine devam ediyorum aynı şekilde. Şimdi 3. sıramı yapmış oldum. 1, 2, 3. Şimdi 4. sırayı ve ben buraya 6 sıra yapıp sonra dönüşü nasıl yapıyorum onu göstereyim. Şimdi burada 6 sırayı tamamladık bu parçanın. En küçük parçanın 6. sırasını tamamladıktan sonra bakın dönüp buradaki parçayı yapacağız. Bunu yaparken arkadaşlar şöyle buradan devam ediyorum. Şu dörtlü parçayı hiç başka bir şey görmüyorum. Üstten değil de buradan devam ediyorum. Şimdi bir tane yapalım. 3 tane alıyorum. Buraya giriyorum. Şimdi şuradan çıkıyorum. Bakın şöyle buradan devam edeceğim. Yan çıkıntıdan gidiyorum bu sefer. Şimdi gördüğünüz gibi bir tanesini oturttuk ve buradan dönüp şöyle çeviriyorum. Burayı turluyorum. Artık tabanımız burası. Buradan çıkacağım ve yine 6 sıra sayacağım. Bir tane daha yapalım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde şu yanlardaki, bakın, bunları sayarak gidiyorum. 1, 2, 3, demek ki 3 sıram daha var. Ve bunu bitirdikten sonra diğer parçaların yapımlarına başlıyorum. Şimdi 6 taneden 6 sıralı 2 tane yapıyorum. 7 sıralı 2 tane yapıyorum. 8 sıralı 2 tane yapıyorum. 9 sıralı 2 tane yapıyorum. Ve ortadaki ise 4 sıralı arkadaşlar. Her bir yanı 4 sıralı birleştirerek yaptığım bir küp örgü bu. Onu da şimdi gösterelim ve parçalar bitmiş olsun. Sonrasında da birleştirmeyi nasıl yapıyoruz onu görelim. Tabii burada diğer bu uzun parçalar ise dümdüz bu şekilde örerek gideceksiniz. Burası 26 sıra olacak. Burası 26 sıra olacak. Bu ise 63 sıra olacak. Şimdi ise ortadaki bu parçayı yapalım ve birleştirmeye geçelim. 4 sıralı küp örgümüzle başlayacağız. Sonra yanlarına parçaları ekleyerek devam edeceğiz. Şimdi normal başlıyorum. 4 tane. Ve arkasını kesmeyin. Devam etme şansınız var. Buradan giriyorum. Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bir taban olarak kullanıyorum. Dörtlü taban. Deminki yaptıklarımız gibi. Şimdi ben bu şekilde bir küp yaptıktan sonra 4 sıra öreyim. Yan tarafını nasıl yapıyoruz onu görelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 sırayı tamamladık. Şimdi burayı ortak kullanarak tekrar bir sıra öreceğim buraya. Yani bu şekilde gidecek. Şimdi burayı bir sırayı beraber yapalım. Diğerleri aynı olacak. Şimdi şöyle tutuyorum bakın. Buradan devam edeceğim. Yine 3 tane alıyorum. Buraya girdim. Şu. Buradan ilerliyorum.
Şimdi arkadaşlar buraya nasıl yapıyoruz? Buralar önemli. Şuradan ve buradan giriyorum. Şöyle. Bunu 4'e tamamlayacağız. Öncelikle buraya giriyoruz. 4'e tamamlayacağız. 2 alıyoruz. Şu. Çeviriyorum şöyle. Şimdi aradaki boncuğa giriyorum şuna. İki tane alıyorum. Buradan ve buradan yine bunu böyle 4'e tamamlamış oluyorum. Şimdi çeviriyorum. Şöyle. Bakın şimdi burada 1, 2, 3 boncuk oldu. Şuraya bir tane boncuk koymam gerekiyor. Yine buradan pas geçiyorum önce. Şu. Buraya bir tane koyuyorum. Bakın 4'ü tamamlandı. Şimdi turlayabilmem için yukarı çıkıyorum. Şöyle çevireyim. Burasını bir kez turluyorum. Şimdi tekrar aynı işleri yapacağım. Geldim. Bakın böyleyim. Buradan iniyorum şimdi. Dördü tamamlayacağız. Şimdi buradan aradaki boncuk, bakın şöyle. Ve tekrar 2. Gördüğünüz gibi yine şurada 1, 2, 3 boncuğumuz var. Bunu 4'e tamamlayacağız. Şöyle çevirelim. Şimdi bunu yine bu kısmının dörtlü olarak turlayacağız. Şu. Aşağı iniyorum. Şimdi yine aynı bir grup yapacağım buraya. İki tane alıyoruz.
çeviriyorum. Bakın. Buradan ilerliyorum. Belki sonunda daha net görebilirsiniz. Hep bu ara boncukları. Sonra yine çeviriyorum. Burayı 4'e tamamlayacağız. Böylece 2 sırayı bitirmiş oldum. Tekrar turlayıp şöyle buraya 3. sıramızı yapacağız şu şekilde. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4 sıra bu. Bunu da aynı şekilde örüyorum. 4 sıra olduğunda da bitirmiş oluyoruz. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ekleme bölümlerine geçelim. Şimdi arkadaşlar orta bölümü altılı parçamızla birleştireceğiz. Şu şekilde. Bunu böyle birleştireceğiz. Şöyle yapalım. Misinamız burada. Öncelikle yandakinden ilerliyorum şöyle. Şu. Şöyle tutuyorum. Bir tane 1 milimlik kristallerimiz var. Onlardan alıyorum. Buna şuradaki boncuğa giriyorum. Şöyle. Şu. Bir tane daha alıyorum. Bunu da buna giriyorum. Tekrar. Şu şekilde. Şu. Şöyle. Şimdi bunu buradan şöyle yapıyorum. İlerliyorum. Şunu. Her bir araya kristal koyacağım. Böyle. Şimdi burada 5 tane kristal olacak. 2, 4, 5. Şimdi karşı sırasına geçeceğim. Şöyle.
Buraya geçebilmem için şöyle burayı bir turluyorum. Bak yine buradan giriyorum. Diğer türlü geçtiğimizde kasıyor. Şimdi burada bir tane alıyorum. Bakın burada 1, 2, 3, dördüncüye girmişim. Burada da dördüncüye girmeliyim. 2, 4 yani şu boncuk olmalı. Şöyle. Buna girerseniz kasar arkadaşlar. O nedenle burayı dikkatlice izlemeniz lazım. Şimdi tekrar arayı dolduruyorum. Şimdi bu ikisini de bitireyim. Üst tarafı nasıl başlayacağız? Onu da göstereceğim. Sonra ben devam edeceğim. Bir üst katı yaparken arkadaşlar, yani bu sıraya geldiğimizde dikkat etmemiz gereken bir husus var. Onu size söyleyeyim. Buradan ilerliyorum. Şimdi burayı bitti. İlerliyorum buradan. Tekrar şuraya çıkıyorum. Evet, bunu buradan değil, buradan ekliyorum. Bundan sonraki sıralarda bir sırayı, yani şunu atlayarak gideceğim. Şöyle getirdim. Bu 7 sıralı parçam şu. Bunu böyle ekleyeceğim şu şekilde. Yani ikinci ile birinciyi tutturacağım. Buradan giriyorum. Bunu da buradan. Burada buna dikkat edeceğiz. Şu. Ve aynı şekilde ekleyerek gideceğim. Peki burada kaç kristal koyuyorum? Ona bakalım. 2, 4, 6 kristal. Yani 7'li de 6 kristal koyuyorum. 7 sıralı bu. Orada 6 kristalle birleştiriyorum. Köşeye geldiğimde yine nasıl geçiyorum onu göstereceğim. Şimdi devam edeyim ben. Şimdi bunları birleştirdikten sonra geliyoruz. Şuradan ilerliyorum. Bir tane alıyoruz yine kristal. Burada arkadaşlar şu iki boncuğu koymuyoruz köşedeki. Şimdi hemen buradaki ikinciye geçiyoruz şu. Tekrar bir tane alıyorum. Buraya. Şimdi bu şekilde birleştirerek buraya kadar geliyorum. Şimdi 7'li parçayı buraya ekledik. Şimdi sıra 8'li parçamızda. İlerliyorum. Yine burada da altta olduğu gibi arkadaşlar burada ilk bu boncuğu boş bırakacağız. O nedenle böyle pas geçiyorum.
Şuradan ve buraya geliyorum. Şu. Evet ve ekleyeceğimiz parçayı alıyorum. Şöyle. Bunun ikinci boncuğu bunun birinci boncuğuna denk gelecek. Bunu unutmuyoruz. Şöyle aldım. Yine şöyle yerleştireyim daha iyi görün. Bunu getiriyorum. Şu. Buradan buna ekliyorum. Şöyle. Bir tane daha alıyorum. Buraya giriyorum. Bakın birinci boncuğu, buradaki birinci boncuğu pas geçiyorum. Hiçbir şekilde girmiyorum. O öyle boşta kalıyor. Şu. Şimdi burayı ben yine aynı şekilde birleştireyim. Sonra 9'lunun olduğu sıraya geçelim. Özellikle gösteriyorum ki arkadaşlar burayı yanlış yapıp sökmeyin tekrar diye. Buradaki yani bir üstteki parçanın şu köşe 2 boncuğu boşta kalacak. Bunu unutmayın. O nedenle tekrar göstermek istedim. Alttakilerde yani alttakinde boşluk olmayacak ama bu üstte eklediğimiz parçanın şu 2 boncuğu boşta kalacak. Buraya geldim çıktım ve bunu boş bırakıp şuradan giriyorum. Yani bu parçaları eklerken buna dikkat edelim. Şimdi devam edeyim ben. Şimdi arkadaşlar 9 sıralı parçamızı ekleyeceğiz buraya. Şu şekilde. Yine bunu yaparken biliyorsunuz buradaki ilk sırayı atlayacağız. Onu göstermek istedim. Buradan ilerliyorum. Geliyorum. Bakın ilk sırayı atlıyorum. Eklemiş olduğumuzun ilk sırasını atlıyoruz. Ama ekleyecek olduğumuzu atlamıyoruz. Şu şekilde koyuyorum. Bunu buna tutturuyorum. Şöyle. Şu. Tekrar ve buradan geçiyorum. Şimdi doldurarak gidiyorum. Yine burada bakın eklediğimizin üstteki köşedeki 2 boncuğunu boş bırakıyoruz. Tekrar buradan ilerliyorum şuraya. Şöyle. Şimdi buraya yerleştiriyorum. 2 boncuk boş olacak. O halde buraya girmem gerekiyor. Şu. Ve buraya da bir tane alıyorum. Şu. Bu şekilde yine buraya kadar geliyorum. Şimdi arkadaşlar diğer bu 26 sıralı parçamı buraya ekleyeceğim. Şunu bu şekilde getireceğim. Buraya ekleyeceğim. Burada şu sırayı aynı bu şekilde birleştirerek geldim. Şimdi burayı nasıl yapacağım ona bakalım. Yine burada bu sırayı atlıyorum. Buna geliyorum. Şuna. Şu. Burada da ilkine yapacağım. Şu. Şimdi bir tane alıyorum buraya.
tane daha alalım. Bu şekilde. Şimdi bunu böyle sonuna kadar, yani şu bitinceye kadar ekliyorum. Şimdi burayı ekledikten sonra arkadaşlar şaşırmamak adına sizlere de buradan başlayarak tekrar yapmanızı öneririm. Şimdi ipi buraya bir ekleyelim misinamıza. Şöyle yapıyorum. Misinayı şu şekilde böyle aradan geçiyorum. Şu. Ve bunu buraya bağlıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şunu bu şekilde bağlıyorum ve boncuğun içinde şöyle yok ediyorum. İçine sokuyorum boncuğun düğümü. Şöyle. Ve bir turlayıp buraya geliyorum. Şimdi bunu buradan kesebiliriz. Sonra hepsini yakarız. Bu çıkıntıların. Evet. Şimdi buradan ekleyip gideceğim. Ne dedik? Alttaki sıranın ilk boncuğuna yapmıyoruz. Şimdi ona göre buradayım. Bunu da şöyle ilk sırasına koyuyorum. Üsttekinin ilk sırasına koyuyoruz bu şekilde. Şimdi tekrar şu. Burada 8 tane kristal var. Buraya da 8 tane kristali yerleştireceğim. Şimdi aynı şekilde ben burayı yerleştireyim. Sonra diğer bölümlere bakacağız. Şimdi arkadaşlar burayı da bitirdik. Buraya geldikten sonra en son şu boncuklardan geçerek tutturuyorum bunları da şöyle. Bakın tekrar buraya geliyorum. Şöyle. Bu şekilde tutturuyorum. Ve şimdi içlerinden ilerleyeceğim biraz ve ipimi yok edeceğim. Evet, böylece bu bölümü bitirmiş olduk. Şimdi buraya gelelim arkadaşlar. Burada başından tam başındaki birinci boncuklardan başlayarak böyle ekleyerek geliyoruz. Burada 17 tane kristal koydum ben. 17 tane kristal iyi oluyor şu an için. Bunu bitirdikten sonra çeviriyorum. Bakın bu eklediğim misina buraya çeviriyorum. Şöyle buraya da böyle çok açılmasın diye 2 tane kristal yerleştiriyorum. Yani bakın burası bu şekilde duracak bu da. Şuradaki 2 kristal. Şu. Buraya bunları yerleştiriyorum. Buraya da yerleştiriyorum. Böyle çok açılmasın diye. Siz açılsın derseniz önemli değil. Yerleştirmeyebilirsiniz. Ama bu şekilde güzel oluyor. Şuraya bir tane alıyorum. Buradayım.
Şöyle buna giriyorum. Şu. Tekrar bir tane alıyorum. Buraya giriyorum. Şu. Yani bu kadar. 2 tane kristal yerleştiriyorum buraya. Şöyle. Bunu birkaç kez turluyorum. Şöyle. Ve buradan ilerleyip ipimi yok edeceğim. Şuraya bir düğüm atabilirim. Onları sonra yakacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi karşı tarafını da şöyle burayla birleştireceğim. Sonra bu bölüme geçeceğiz. Ben burayı birleştireyim. Aynı burada olduğu gibi burayı birleştireceğim ve sonra bu bölüme geçelim. Bu bölümde arkadaşlar biliyorsunuz ilk boncuklar eklenerek gidiyor. Aynı burada olduğu gibi, şurada olduğu gibi bu sırada. Onu bir beraber başlayalım dedim tekrar. Bir tane alıyorum ve yine birinci boncuğa giriyorum. Şu. Şöyle. Tekrar bir tane alıyorum. Bunu da buraya giriyorum. Şöyle. Yani burada birebir hani bir ama ondan sonraki sıralarda daha önceki başta gösterdiğim gibi olacak. Evet, şimdi devam ediyorum. Şimdi buraya 5 tane boncuğumuzu yerleştirdik. Ondan sonra yine bu ortadaki şu 2 boncuğu boş bırakıyoruz. Şu önemli, şu ortadaki 2 boncuk boş kalıyor ve şuradan ilerliyorum. Tekrar kristal yerleştiriyoruz. İki boncuk boş. Şöyle. Bir tane daha alıyoruz. Şu. Şimdi sonuna kadar gidiyorum. Şimdi arkadaşlar orta bölümü de ekledik. Böylece bu bölüm bitmiş oldu. Şimdi şurayı şöyle bunu ekleyeceğiz. Bu şekilde. Şöyle bunu getiriyorum buraya. Yine buradan birinci boncuğu atlıyorum. Şu birinci boncuğu atlıyorum. Buradan birinci boncuğa yapıyorum. Yani alttakindeki bir sırayı atlıyorum. Bunun ilkine yapıyorum. Şöyle. Şuradan girelim. Şu. Bunu da buraya. Bu şekilde böyle ekleyerek gidiyorum. Sonra getirip bu karşı tarafını aynı şekilde ekleyeceğim. Böyle. Ve orta bölümüne nasıl geçeceğiz ona bakacağız. Şimdi burayı bitirdim arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken bir husus var burada. Eklerken diğer ucunu eklerken böyle düz durmasına dikkat etmeniz lazım. Yani ekledikten sonra görürseniz eğer böyle dönmüş bir şekilde o zaman onu bozup tekrar yapmanız gerekiyor. Bu nedenle ilk başta
böyle eklerken dümdüz olmasına şu şekilde dikkat edin. Sonra getirin bunu böyle buraya birleştirin. Böyle düz olsun. Bu önemli. Bunu da hatırlatmak istedim. Ve tekrar buradan başlıyoruz. Bir tane aldım. Bunu yine ikinci boncuğuna giriyorum. Şu. Şöyle. Tekrar bir tane alıyorum. Onu da buradan giriyorum. Böyle. Şimdi içinden dönerek yine 8 tane boncuk koyuyorum buraya ve buranın birleştirme işini tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, eğer beni takip ederek yaparsanız hatasız bilekliğinizi tamamlamış olursunuz. Şimdi geldik buraya. Şimdi bu bölümü yapacağız. Buradaki kristalleri yerleştireceğiz ve bilekliğimizin büyük bir bölümünü tamamlamış olacağız. Şimdi buraya bakalım. Bakın 2 tane boncuk boş geçerek, 2 boncuk boş geçerek buraya yani şu 3. boncuğa şöyle diyeyim 1, 2, 3. boncuğa kristallerimizi yerleştireceğiz. O halde buradan ilerleyerek içlerinden gidelim. Şöyle. Yani bakın şimdi buradaki 2 boncuğu ilerledik. Şimdi buraya geliyorum. Üçüncüye kristalimi yerleştireceğim. Şöyle. Şu. Buraya bir tane alıyoruz. Karşıda da aynı boncukta olmuş olmasına dikkat edelim. 1, 2 şu. Arada 2 tane bakın 1, 2 boş bırakıyorum. Üçüncüye giriyorum. Şu şekilde. Tekrar bir tane alıyorum. Buraya giriyorum. Yani bu bölümde dikkat etmem gereken hangi boncuklarda olmam gerektiğidir. Şimdi ilerleyerek devam ediyorum yerleştirmeye. Burayı ne kadar ayarlıyorum? İşte bu kubbenin gireceği kadar ayarlıyorum. Şöyle. Şöyle yani rahat bir şekilde girip çıkacağı kadar. Ben burada 10 tane bir kristal yerleştirdim. Eğer 8 yapraklı bir kubbe yapıyorsanız 10 tane yerleştirdiğinizde rahatlıkla girip çıkacaktır. Bu ölçü yani iyi oldu ona arkadaşlar. Evet şimdi 10 taneyi yerleştiriyorum. Bu şekilde ben yerleştireyim 10 taneyi sonra diğer bölüme geçelim. Şimdi arkadaşlar burayı da tamamladık. Turlayarak aşağı ineceğim ve yine şu 2 boncuğumuzu buraya yerleştireceğim. Şöyle boncukların içinden turlayarak ilerliyorum. Tam burada şu 2 boncuğu karşılıklı kristalle birleştiriyorum. Şu. Şimdi.
Bu şekilde. Şimdi içinden turlayacağım. Şimdi biraz pas geçip arkadaşlar ipimi yok edeceğim. Evet. Bunu bu şekilde ilerleyip aşağıda ipimi yok edeceğim. Sonra da kubbeyi nasıl takacağız onu görelim. Şimdi arkadaşlar önce taşımızı bunun içine yerleştirelim. Sonra da ekleyelim. Bunun gibi. Bunu nasıl yapıyoruz onu bir görelim. Şimdi misinamı kestim. Arkasını arkadaşlar kesmedim. Çünkü buraya şuradan şöyle arkası şu şekilde ekleme ipi olarak buraya böyle bir pay bıraktım. Şimdi buradan yukarı arkadaşlar çıkacağım. Şöyle işlerinden böyle ilerleyip buraya geldim. Şu buradayım. Şimdi hangi sırada çalışacağız ona bakalım. Bunu şöyle geçirelim. Bu ekleyeceğimiz ip. Evet. Biz arkadaşlar şuradaki beşli gruplarda çalışacağız. Şu. Buradan giriyorum. Önemli bunlar şimdi. Böyle girdim. Bir tane kristal, 4 tane kum alıyorum. Ve tekrar bir kristal. Bu grup. Bunu buradan geçiyorum şöyle. Şu. Şimdi ilerliyorum. Bir kristal, 4 kum alıyorum. Bunu önce kristalden şu. Giriyorum. Buradan ilerliyorum. Şu. Kubbemiz arkadaşlar 6 boncuklu, 8 yapraklı. Yani böyle baktığımızda burası 6 boncuklu, 8 yapraklı. Evet, şimdi ilerliyorum. Aynı işi 8 yaprak için yapıyorum. Yani bir kristal ve 4 kum. 4 kum alıyorum. Kristalden ve 5 tane kumdan geri dönüyorum şu. Bu işlemi bu şekilde bitireyim. En sonunu nasıl yapacağız onu göstereceğim. Şimdi son yaprakta ilerliyoruz. Bir tane kristalden buradaki ilk başladığımızda aldığımız kristalden geçiyoruz. Sonra 4 tane kum alıyoruz.
tekrar kristale yukarıdan aşağı giriyoruz. Şu. Ve bunu da buradan tekrar geri dönüyoruz. Şu. Ve kristale çıkıyoruz. Şimdi bu aşamada yavaş bir şekilde kubbemizi eski haline getiriyoruz. Bu eğer 8 yapraklı olmazsa arkadaşlar, bu şu andaki yaptığım bu olayı yapamazsınız. Şimdi bunu yerleştiriyorum. Şu. Bakın, kubbenin içine taşımız yerleşti. Şimdi bunun içinden turluyorum. Bakın, isterseniz buralara tekrardan birer tane kum koyabilirsiniz ama ben koymadım. Şöyle, yani koysanız da olur. O sizin zevkinize kalmış. Bu şekilde geçebildiğim kadar geçiyorum. Boncukların delikleri geniş olduğu zaman arkadaşlar bayağı bir geçiyorsunuz. Evet. Şimdi böyle turluyorum. Evet, şimdi buradan aşağı iniyorum. Yine şöyle. Çeviriyorum. Bakın buradan geçeyim. Şöyle. Ve buradan da şöyle geçip bunu buraya düğüm yapabilirim. Şimdi buradan keselim bunu. Evet, taşımızı böylece yerleştirmiş olduk. Şimdi gelelim bunu buraya eklemeye. İşte burada arkadaşlar bileğinizin kalınlığına göre nereye eklemeniz gerektiğine siz karar vereceksiniz. Yani ister burada mesela uç kısımda olursa daha uzun olur. Yani biraz daha geri alırsanız biraz daha kısaltmış olursunuz. Şimdi buraya ayırdığım iple bunu misinayla bunu buraya ekleyeceğim. Şimdi şöyle benim bileğim biraz ince, o nedenle şöyle daha içeriden bir yerden ekliyorum. Şöyle. Bunu bu burada arkadaşlar. Şu araya bir boncuk yerleştirerek gideceğim. Şöyle tutayım. Bunu buraya koyacağım. Sonra geleceğim buradan. Şöyle buraya. Mesela 2'şer tane atlayarak gidebilirim. Şu. Şimdi
burada bir tane daha şunu alalım. Şöyle. Bunu da yine getirip böyle 2 taneden geçeceğim. Şu. Tekrar şuna gireyim. Böyle şu. Böyle gireyim. Ve bunları çekerek yerleştirelim. Şu şekilde yerleşti hepsi. Eğer düz yaparsanız böyle çektiğinizde yerleşir. Şimdi yapabildiğim kadar işlerinden geçmeye çalışacağım. Evet, böylece tutturmuş oldum bunu da buraya. Diktim ve şu şekilde oldu. Böyle. Evet, ben biraz daha sıkılaştırayım arkadaşlar. İşimizi bitirelim. Evet arkadaşlar, böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Güzel bir bilekliğimiz oldu. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, Nazo Tasarım'da kalın. Hoşça kalın.